Subscribe khlaidi Kobro Kotma Production channel no teibo kaham video nainani bagai hambai. Aw takhoktai bokhokchang norong ni bagai ang tini kaisa kothoma toboi phaika o kothoma angkha khoroksa bufani kothoma phiaba bomani kothoma hangkakai angoro tobolia tai kaisa next video toboi phainai ang norong bagai obo hangkai kaisa khoroksa bufani kothoma no tei norong na sai khanar bagai ang phayo. Aw hingke norong naitong ni soyawoi poilani simi paithak jara. Aw khoroksa bufa bo kaham phano hamya phano eba kosok phano kusum phano ongthong botobo nini bufa kere hingke nung basa ongui asa simanya phiaba nung khoroksa basa ongui bufa no hamya sanani kogya. Aw khoroksa bufa nung asaya sikang nono mungpharna bagai kaisa naithotok hayake bakhana totok mungnayai dairio se seitoni granai obo hai mungpharnani ani basa sai kakai hinai tei kaisa ke nung asaya sika nini bagai risum se paitoni granai asai kakai no ani basana somrinani bagai hinai naidi bufani ni bagai tam khlaya tong o bufani thaniwo obo bo wanchungma tongo nono bahike sarioi khanioi kolo kotor khetelang manani phiaba nungkhai sioi mangala o bufani kogrong no. Aw nung naidi bo khoroksa bufa ongui nini bagai bwsuk hamjangma riwoi bwkhao saitogui tong phiaba nungabo bebak na sigala. Aw o bufa bo chakri bo khaya gwnang boya jaga bo kwrui tei jumi bo kwrui bo khoroksa buini hugo samung khlai rangai jituoi bwsa bwtui posi jau o bwsano bahike kolokotarke sanamanai hinai. Aw o bufa din phaike sal phaike haike mangno buini samung humung khlaioi rang khoksa khongni tuya jiwoi o bwsano kolokotar snambai lekhapora khlairi paikha phiaba din salsa o bufa sori hamyangoi bisinao klaikha hingkake aboni yagulo hingke o bwsa chakri mangkha phiaba bo chakri manmani yagulo bufa no yakare klangkha salsa phano bo nogo kaphailiya borobo tongkha borobo sakha abo bebak na siliya phiaba o bufa bisnao no klaijak. Aw din salsa buini khoktui o bufa bwsa boro tong saimanka o bwsa hinjangnai bo hingke khoroksa bwrui no hamjagoi a bwrui ni nogo America sawai tongikha bo phaina pheliya yang bufa no bufa kai sori hamyangoi bisnao no klaijak phiaba a bufa a bwsa boro tong saimanai bo kokthon belai khoroksa borok ni yago sei rohka hingke a sei rohmani olo hingkakai a bwsa taisa bono sei rohpika tamo hnai sei roh himba nung khoroksa bikra nukhung aro ang tongnani lasi siwo taise nung sori ba hamya nono sabo nayo yakoi sari khani tonane hnai amo haike kokthon belai sei rohre o bufani mokolni mukti kalaina nangkha o bwsani kokthon belai sei rohmano khnaoi o bufa wanchungna nangkha obo haini bagida ang bwsano haike posi langsi hinai. Aw taisa haino hai o bufa bole bwsa ba hinai bwkha tong manjai gyang jagai koloi moloi da tuimano hinai haino hai kokton belai sei rohpika phiaba o bwsa bini kokton belai manphano bo phainani chaitokliya o bufani nogo hingkake abo haike mangno din thangka sal thangka abo haike no jora laibaikha din salsa hingke o bwsa hinjangnai gari accident kha bo gari accident mani yagulo bini yakung yagrok bebakno choliwi maliya hingke aboni yagulo hingkakai bo chakri bo khlai maliya hingkakai bo chakri khlai mayani yagulo hingkakai tamungkha o bihik bai o bihik ni nogo toni jangna se soiliya bihik bai rekhlai rohjakha tam hingke bo yakung yak o choling thangbaika gari accident mani bagai bo kono khaisanani kono motosikri bini asakri bebak no bo yakare ri marika hingkakai bo mokolni mukti yorka purkai anga pro baboni nogo thangjakliya hnai hingkakai bo haike kosto mosto khlaiei din salsa bufani nogo sokpaika a bihik bai nogni rekhlai rohjagai. Aw bo bufani nogo phai sokpai mani yagolo hingkakai phai nokpaika bufani no bolongja bebak no nogorioi jabra bobra asaijak hingkakai aroni nok gana gini ni borok no singkha oroni nok malik biang thaga hnai
Piaba bo ani babo biang taka ni singra yako oro ni nok malik biang taka ni singrao singmani yagulo tam hisa or nok malik ba agino thui pai thangkabla nei sao hingake bo kha khamjaka muktei roi roi kalaina nangkha kok thaijapan ponglia hingake a boro bonasangka hai nangtangi mokol mukti kalai khasa nei hingake bo afro tam hisa ang sibini besala ang agio babo phaidi himpuro phaijagi angai ang tabok obo hayo kalaina nangkha nei muktei roi roi kalai kabai sana nangkha hingake a borok saka neng nini babo no hunpuro no agio phaiga hingkakai nini babo besek hamja khamo nono ase kosto kai boini samong humong khlaiei aji oi tuoi sari oi toroi kolo kotor sanamoi sakri manikha nonga sakri manmani yagolo se boini nogo se borei hamjago hnei samiri kai tongoyo yang nono kolo kotor sanamoi sakri mannai kai sabo nini bo phasi taisi neng sakri mani pusi makai boini nogo thangi se boino se pusi tongoyo nini bo phano kai neng pusi na kare haya kalai toga hnei sahor ma se neng naisik se naipia hnei sajangna nangkha obasa hinjangnai aw obasa hinjangnai kapna nangkha bofani kongno khunjo kanyaoi boini kongno khunjo kanai obo hai biremano kalaina nangkha hnei bo mukti sokore kapna nangkha aw takhoktai bukhokchong tinini bagai kothoma amsukno norok nai tongmani bagai belai belai khano hambai tai kaisa kokhnke takhoktai bukhokchong jani ja bofano hamya tawan sukdi eba torcharok tak khlaidi amsukno ani koimong jotono na hambai